pain kayo borok sa bong ni bones rok bo pain kai tong so egrojon brini eglogi amdi incident nangani omoto incident ni mayable almost sure omoni kuno reason tong nai suddenly egrojon brini omti maya te si borok bai kong sawi jeng sai manga last time borok hospital phai haike admit ngi thangjak omo borok ni second time so arbo nang jodi education department ni ngi jini cm phai nai thang paika so bo strictly action na hathai ya kheba bo bini education department ni ngi bini school of fault tong khai bini school ni authority of fault tong khai bo jongal sa action na thai if hostel o chamung go fault tong khai borok saw bongla chung singka tam bai norok mai jaka phumbo borok saw sum dal bai jao ngi dal bai mai jao kuno fault tong hanga kai borok ni o chamani schedule no abono change khlai jai aboni pore bocho eglo jono khoroksa alga jago tongnai hostel o tongnaya nge chungmukha oprini bini amti o gobok saw begrang saw isuya bini hinga kai immunity system ko khamyani bagai bini fever ni bagai bini simingse fever kiaba bini fever ni bagai bo sap lumjak ni bagai bo simingse or sopayo te 10 jon sopanyai same condition totally bohok sajak bokhorok sajak yak begrang lo waijak 10 jon bringi eglogi nane abo possible ya bong ni chamani o defect tongnai aboni bisingo khoroksa brai class 9 ni ingnai bo bini nukha makhangsi pursawi police sajak borok ni bari borok ni personal gilama tongo je publicly borok saragya ke borok ni o problem rok sabo saimanai borok ni warden rok abo nai thai plus of bari ni am haiki tangai makhang pului tong botak hospital bo sopai jak boni bok sai tongo bini internal kono disease tong hanga abo sabo nai nai abagi ang request klayo higher authority rok jehetu se jengora phaina phika area ni MLA bo phaina ithang bai kya inge MLA engthon chini education minister engthon for department ni hoite doctor he omoni bagai boro action na harai joto solve khai jai asuno sunde town bagai phaiba le thile belena hambai jeng bini khobor mangkha girls bojong school ni student tai boro hostel tongmani to Maharjabi become welfare society ni hostel tongai pori tongmani asumsa boro school thangpuru tongai oklai je ko bokhra sajagai boro bela critical condition klaika nge bongna logi school ni authority bongna GBO high admit klaipega 11 jon high students jeng high dini bongna mal boro malai phaika high malai jeng saimaka je boro chamani theka bongni uniman bong chaman theka phon food poison phonangi khana nge baksan saw kira kulum tong phon bkhanaka kulum uni boro bokhor mi himjaka bokhok kira sajapo nge omorokno jeng tini boro hai malai hika omon sanai je hostel o jehetu boro tongi chai pori tongoba cherai rok 12-13 bosor ni students nge borong ni chama rok jate hostel ni phasingte kicha kaham krengkhai nayei charina hungthun tam hinkai omoto khorokchani life ya or kengma student ni life tongo gomorokno tei jeng tini o jaga hai boro malai phika hinkai jeng buskang salo bong ni logi tongnai bong ni sak je chai sak jeng bong logi tongnai hin jeng bongna kobri klang aja khanama do saka host sudu ngaro je pirge to hostel singi ya tulsi botin botong ni khnaw tang wancak ta tulsi botin lo kharta tawne tulsi botin wancak arbu do am hayang khna tulsi botin kharsa tong waran hai mai cha khatam hai jeng tulsi botin kharsa tong khna ka jeng omono doctor no question klaika je jehetu baki 10 jon to boro MB welfare society ni ajagani chamung ni theka ngi phan mangkhana nitai khoroksale tulsi botin bo bahai ke engkha hangkai doctor sawamo report nokhira report na singi jeng answer ina moni answer singi kri ko khoni saw acha tomung jore report haimya hangkang klai brongi jodi hostel authority ni dosung kang nokta mo step na TSF guys jeng TSF jeng student ni bagai khorang tisana bagai jeng ready agi bo ready ta bo ready no jodi hostel ni oda gafelti doka hangkai jeng hostel ni against jeng khorang tisana jeng badong nai jeng food department tai education department no jeng omonoti jeng memorandum deputation jeng omonti badong nai omon buskang salo jeng yakri sana ge nung nok tama wansok